هەر سەرەتاش لە ڕۆژئاوای کوردستان و لەسەر هەواڵەکانی ئەوان دەست پێکەین و هاوکارمان ئەحمەد لە دەلالی لە زاخۆی دەلالەوە لەگەڵمان ئابێت لەگەڵ گروپی ڕۆژن کە لە کورسات مەگەزینەوە باس لە بڵاوکردنەوەی نوێترین بەرهەمی خۆیانەکەن بەرهەمێکیان بڵاو کردبەوە بە ناونیشانی ڕۆژئاڤا و ئەم گروپە باسێک لە ئەم بەرهەمەیانەکەن کە وەکو پشتگیریەک بەهۆی ئەو بارودۆخی ڕۆژئاوای کوردستان بڵاویان کردبوو و هەروەها باسێک لە ئەوەکەن کە ڕۆڵی هونەرمەندان لە بارودۆخێکی لەم جۆرەیە و لەم شێوەیە چی ئەبێت. ئەحمەد سڵاوت لێبێت پێم بڵێت زانیاریەکان لە لای تۆ چییە؟ بەلێ ساینس سڵاڤ لتە و هەمی بەرنامەێ پرۆگرامێ کوردسات مەگەزین. هەڵبەت niha ez ê li stûdyoyekê bi navê Stûdyoya Rojava ku ev stûdyoya bi Rojava ve hatiye navkirinê. Helbet hek erim behsê yanî biyavê hunerî ew palpiştî û ew harîkariya xelkê Zaxo bi giştî taybet jî texa hunermenda texa hunerî bo xelkê Rojava taybet jî Zaxo çunke Zaxo ser sinûrê Rojavayê Kurdistanê ye. Helbete hunermendêt me gelek hunermendêt Rojava bi xwe jî Zaxo da dijîn yanî jiyana xwe Zaxo derbas kir ta ku min îşaret pê da ku hevsinûr e yanî gel Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê çendê yanî hunermendêt me bi giştî rol hebîne çi bi rêka hunerê xwe, çi bi rêka pênûsê xwe, çi bi rêka şi'rê û her bi rêkeka hebitim, bi rêka şêwekarî, hunerê şêwekarî, hunerê strangotinê hemî rêkekê rol hebîne ku rolê xwe bi kar înane bo hindê ku peyama xwe bi rêka hunerî bigehînit û palpiştiyê xelkê Rojavayê Kurdistanê bike ji ber van êrişên ser Rojavayê Kurdistanê hatê kirinê. Dawî berhem jî yê Tîpa Roja Hunerî ye ku wekû te îşaret pê day, stranek bi navê Rojava hatiye belavkirin û dengvedaneka baş hebûye hem ser astê herêmê hem ji derve jî taybet jî Rojavayê Kurdistanê. Ev tîpa roj li Zaxo ye, helbete ji komeka hunermende û muzîkjena pêk diêtin. Çendîn carê dî pêştir jî yanî helwîst hebîne bi rêka hunerê xwe Bo babetê niştîmanî ku peyama xwe bigehandîne bi rêka hunerî bo hindê ku palpiştiya xelkê me ya Rojavayê Kurdistanê bikitin. Em pitir pê zanîna ji berpirsê Tîpa Roj Kak Hisên Pîrûdê li gel min dabit. Kak Hisên eger tu bo min behs bikî ev berhemê we, berhemê hunerî ku we klîp jî kiriye, tu bo min bêjî fikra wê ji kî ve hat, berhemê we çawa çêkiriye, deng vedana wê çawa bûye? Eger bi giştî behsê carê destpêkê vî klîpê bikim, min destpêkê jî îşaret pê da weko tîpa yanî berdewam we helwîst hebûye bo meselê niştîmanî. Çend giring e hunermenda wisa wekî we helwîst hebitin û carê destpêkê em behsê vê hunerî bikîn berhemê we bikin. Gelek gelek spas, bi xêr hatin. Em serbilind in ku ev rûke Di nav Zaxo de ku meşiya bi rêka hunerê em piştevaniyê li birayên xwe yê Rojava bikin. Ev vehanê bi wê çendê zivritin ku hunermendê Zaxo her dikevin de ku hestekê neteweyê zor hebîne wek mîna hunermend Erdogan Zaxoyî, Eyas Yusufî ku ev hunermendê me yê mezin û yê dikevin ew ê bi rehmet bin ku ew hestê neteweyî li defana êdî karîgerî li ser hunermendê deverê bi giştî kiriye ku genca jî li me jî kiriye. Êdî ew Zoriya li Rojava hatiye kirinê. Me erkê xwe dît ku em carê bi hunerê xwe em jî rabin çêkirina stranekê taybet bi xelkê xwe yê Rojava bibite hêzek bo morala wan a. Morala wan a pitir bi hêz kevitin li Rojavayê Kurdistanê. Peyvê divê çawa hatîn? Berhem çawa hate çêkirinê? Pêş rasta xwe jî em daxil bîn te behsê babetî kir ku hûn bi xwe Rojava bîn We bi xwe eve çawa bû hatin peyvêt wê kî harî kar bî, peyv kî bîn, awaz kî bî yanî bûm giştî tu behs bikî. Beriya heyveke ku em li Rojavayê Kurdistanê bîn, em beşdarî festîvala Orkêj bîne li bajêrê Hesekê. Ew hevalêt ku em çûyne Rojavayê Kurdistanê ku em pêk verniştibîne xwarê ku me plan ew bî ku em karekê bo Rojava bikin ka çawa bişên berhemekê ciwan bibite. Eger ku pitir hêz kevin hevalêt me û morala wan bilind bibitin, êdî me omrêt me yê di muzîkê li gel me bîn. Me hewl da parçeyek a vê stranê ku peyvên wê meşiya ku fikirekî werbigirin. Êdî ji ber ku. Erkê me nivîsîn nîne, destê pênûsê ye ku pitir em girêdayî muzîkê û awazê ne. Xweşhalî ve li vêrên vê spasiya kak Casim Sebrî bikim ku nivîserekê yanî di warê qelemî de gelekê zîrek û hêja ye ku ewî li wêrê bo me kar li ser kir. Bi rastî peyvê wî gelek gelek ciwan dirist kirin. Dibêjitin ji bo ji başûr ta rojava em digel birayên xwe ne. Berxwedana we kek û ruh û canê me para ne. Ji Hewlêr ta Mihaba, ji Qamişlo ta Amedê. Behsê her çar parçeyên Kurdistanê dikit û behsê girîngiya Başûrê dikit û ka çawa piştevaniyan bûye. Awazayê jî ku folklor e bi rastî. Ji ber ku em me me viya em awazekê destnîşan bikin zîka biçite guhê xelkekê de ku me dît ku ev awaza folklor bo vî demê dê gelek guncayî bitin. Me vê rêkê şiya em awazayê jî destnîşan bikin û bi rêka peyvên birayê me Casim Sebrî Û hevalên me yên tîpa roj, kiç û kurên grûpê me, me ku dengê wan a bi kar înaye, stûdyoyê li der kak Seîdî. Ev berhemê hene bi xweşhalî ve û wênegirina wê jî me bi gel kak Sîpanî wêne kiriye ku xweşhalî ve me şiya ku em girîngiyê bidine şînwarên başûr mîna Pira Delal û Qişla Zaxo ku em li vê rê bêjine wan em ê bi riha xwe bi dilê xwe em ê li gel wan e bi hunerê xwe bi xwîna xwe em ê li gel wan e. Boçî vî şêwazî hatî gotin yanî bi şêwazê kom û hemî ev gencî digel we kar dikitin yê tîpa roj daxil bin yanî ser astê tak takî nehatibin. Ji bi rastî çiku grûpê me yê roj ev e me de erkê vê grûpê ketiye ser milê me, me bi şêwazê koral kar kiriye ku bi şêwazê tîm me kar kiriye. Me giringî daye stranên deverê û stranên folklorî bi giştî. Ji ber hindê me pê baş bi rolê hemî hevalên me tê dibin û bi şêwazê grûp bê stranê bêjin da pitir yanî hemaset kevite karê de jî. Baş e. Kak Hisên em behsê hunermenda bi giştî bikî. Çend giring e di van dema de helwîstek hebit ku vî hunerî bi kar bînit bo hindê piştevaniyek bo her parçeka Kurdistanê bikevite metirsiyê de ya nexweşiyekê de hunermend rolê xwe bibînitin û vî erkî cêbecê bikitin. Wek tîpa roj bilî vî berhemî dê we berhemekî hebitin. Ekîd hemî hunermend milkê miletê xwe ne. Divêtin vê mesûliyetê berçav firgirin û bi cidî ser vê çendê kar bikin. Madem milkê miletê xwe ne her milek miletê wan û êş û azareke de bitin digel miletê xwe bibin. Em wekû tîpa roj jî hemî dema me hewl daye ku em girêdayî netewa xwe bin, hestên me yê pitirî neteweyî ne. Peyama me ew e ku em xizmeta keltûrê xwe bikin, çanda xwe bikin. Ekî dê me berhemên baştir jî hebin. Di plan de nûke jî karekî me yê hunerî yê folklor e ku di plan de înşallah em kar li ser bikin ew jî berheme bête dirustkirin bo her çar parçên Kurdistanê. Her yanî meselê neteweyî vegirê de Rojava behsê Rojava tête kirin. Bi rastî ew berheme çi ku ji berî babetê Rojava me kar li ser kiriye babetekî folklorî ye em gelek girîngî didine babetê folklorî. Tiştekî keltûrê me, me hez kir em parêzin. Ji gelek hunermenda û strana gotibîn, me hez kir ku peyvên wê dirust, şêwazê wê dirust çimkî her milkê devera Zaxo ye, milkê Batîfa ew stran e. Me hez kir ku ev anoke ketiye sosyalê de ku bi şêwazekî dirust peyvê tu nayêne gotin. Me erk zanî ku em kar ser bikin û peyvên dirust û hem yew dine diyarkirin ku bi vî rengî ev strana dirust tê tê gotin. Berhemê Rojava eger behs bikîn pitir. Çawa bûye yanî piştî hatiye belavkirinê dengvedana wê çawa bûye pitriya wê taybet jî em behsê Rojava bikîn çiku berhemiya taybet bî bo Rojava wê rê çawa pêşwazî lê hate kirin. Ji ber ku em berî heyvekê em li Fîstevala Orkêş bîn bajêrê Hesekê li Rojavayê Kurdistanê Peywendiyên me yê gelek baş digel hunermendên wan a dirust bîn û hem ragihandina wê rê jî. Ji berî ku em vî berhemî belave bikin wekû têkista şerêkê dest me de ku me nîşa hunermend Ferhat Merdî kir ku nûke jî rêz û silav li bajarê Hesekê ye, hunermend Sefqan Orkêş ew jî li bajêrê Qamişlo ye, hunermendê Têcan e li Rojavayê Kurdistanê ku ewan jî nerînek dîtin ku bo vê şerê gelek Keyfan pê hat ku karekê baş e û zî ku em kar li ser bikin. Hikmê vê çendê ku me şiya ku em zîka stranê bigehînine wana jî, ewan jî pêşwaziyeke gelek baş lê kir û hevalên me yê di wê rê jî piştevanî li me kirin, li wê rê dengvedanek baştir hebûye. Bi rastî yanî wek me dîtî pitirî hevalên me yê di wê rê di sosyalên xwe de, di ragihandina Rojava de kar li ser wê stranê hat vîkirinê. Dest xweş Kak Husên tu li gel min tabî vepirsê tîpa roj. Hunerî belê Sawin yanî wekû min îşaret pê da niha em li stûdyoyekê ev stûdyoya Rojava yanî taybet bi Rojava ve girêda eger wênegir jî harîkar bide li gel me ev hunermendê te hemê di xelkê Zaxo hemê di Rojava ew ev e babê teyarî û teyarî ye ku du hunermendê Xelkê Rojavayê Kurdistanê ne bavê Teyarê ku ew jî şehîd bibû. Yanî ev hunermendê tenê bi giştî hem yê di Başûr hem jî xelkê Rojavayê Kurdistanê stûdyoyê de hebûye. Dîsa jî ev keziye jî ku keziya wê şervan ye ev e jî hatiye hilawîstine di vê stûdyoyê ve bo hindê wekû hêmayekê bête nîşandanê. Yanî her kesekê bêtin di vê stûdyoyê de ku ev e rastî yanî dengvedaneka mezin hebûye ser astê her çar parçê Kurdistanê. Ev ev keziya wê şervanê. Dîsan jî min divêt ez behsê yanî rolê hemî te xwe bikim yanî ji bilî hunerî. Evrûke ku pêş demjimêr sê jî me ser vî babetî her piştevaniya xelkê Zaxo bo Rojavayê Kurdistanê bi giştî yanî çalakiyê berdewamê heye. Yanî wekû min îşaret pê da di biya vê werzişî de, di biya vê bazirganî de, di hemî biyava de jî yanî di niha de yanî yariya Zaxo e, yariya Zaxo ête encam dan çendîn çalakî, stranek taybet, Piştevanên Zaxo bo xelkê Rojavayê Kurdistanê dirust kiriye. Bi çalakiyekê yanî di nava yarîgeha Zaxo de dê ew jî ête gotin, ew strane jî dê ête gotinê. Helbete piştevanê Zaxo yanî her çalakiyeka dikin dibine trên. Çunku yekem cemawer bî ser astê hemû cîhanê bo yekem cemawer. Yanî dîsan jî yarîzanê Zaxo ev keziya henê heval pişti me me îşaret pê dan. Her yarîzanek dê bi destê xwe vekit bû hindê eve jî wekû palpiştiyekê û piştevaniyekê bit. Yanî gel destpêkirina van êrişa xelkê Zaxo kemtir xem nebûyne, berdewam harîkarî kirîne. Çi bi menewî çi bi madî bazirganê Zaxo heriş destpê kir di rojê yekem de pitirî 20 trombêlên barhelgir Yanî bo Rojavayê Kurdistanê hatine rewanekirinê. Yanî bi giştî em bêjîn di hemî biyava de Zaxo pêşeng bûye bi rastî ji ber ku yanî xelkê Rojavayê Kurdistanê pitiriya wan ev ev akincî yê li kempê Zaxo de dijîn. Ber vê çendê yanî piştevanî berdewam in. Vî rengê yanî xelkê Zaxo bi rêka hunerî, bi rêka werzişê, bi rêka bazirganî bi giştî Piştevaniya bo Rojavayê Kurdistanê dike. Belê Sayn eger çi pisyar nebe ez vegerim cem we stûdyoyê.